Baik-baik se. Ah, apo pasan-pasan? Awak lotek lah. Ah, lotek, lotek, cik, lotek. Ah, kopi, kopi, kopi. Awak barang ni lebih nasi. Itulah, dan itu miris dia. Iya. Sinian awak tu susi. Dah, dah, dah. Urang barandai dari sini. Nah, bisa maju parandaian Sumatera Barat tu. Siapa? Ya. Tik, tik. Eh, Dik, cek caliak awak, Dik. Malu tak? Jatuh cinta, Dik. Abang ya cinta sama Etek. Cinta. Dah, ah. Yalah, karuangan lah, Bajak. Eh, karuang-karuangan, guys. Ado nan pikia-pikia dunia, iyolah. Alah sarina kesenian awak tu. Dak ado yang bisa diandalkan. Bukan yang diandalkan. Pandai lah. Monolog-monolog anu surang-surang, keko-keko. Dak ado. Dak ado lah. Randai lai rami jo lai, rusuah di urang lai, alah. Ah, itu. Ado paniang lo kini, Bang. Ah, yang awak butuhkan sabananyo untuk memajukan tradisi awak tu, eh. Awak tu urang yang ngarati seni. Tu pun baru awak kurang cerdas. Sok-sok tahu seni. Sudah bagerak lah, pandai do, tagang badan, eh. Tu samo jo urang-urang yang mangarati-mangarati ko kampus biasonyo. Ado kampus tu? Itulah dia. Itu bana. Tahu iyo, japuik urang. Eh, tahu sabananyo ado kenalan. Ah, tahu ang jo den, ah. Iyo. Eh, ang tahu jo den. Alah, ilah, sia tak kenalan ni ko. Tapi sia urang itu? Nan kito tahu ko. Nah, ndak usah lah, bisuak sajo nan kito tahu. Kito sabananyo di kampuang ko ado ciek urang nan pandai, padiah, hebat. Huh, sia tu? Di paja kini lah tengkak. Ah, oi, pandeka tengkak. Tu nyo, pulang-pulang rantau tengkaknyo jalan-jalan. Ah, itulah. Tengkaknyo, Pak, ya. Aden patang mah. Aden mancaliak sakali di pasa patang. Ah, ko ah, aden mancaliak garang binga, garang binga inyo nah. Si Binga. Si Binga. Macam pakak. Pakak bana, itulah masalahnyo. Aden caliak patang di pasa mah, mukonyo masam bana, Wak. Ah, tapi, aden ndak masam, aden manih. Ah, patang mah, ado nampak den pulang di pasanyo. Abih basobok, iyo tu abih basobok pandeka tengkak ko, ah. Ah, nampak masam mukonyo mah. Di araso itu, eh, raso den. Ko masalah utang piutang. Assalamualaikum. Wah. Waalaikumsalam. Aku nggak, aku cium dicinta. Ah, sudah lama tidak bersua. Lah 10 tahun den marantau. Ah, jaleh lah dia. Alah 10 tahun den marantau. Hah? Taman sapagunuan ndak ado ilang batikik. Ah, nyo mah pandeka. Ka ma pun pandeka pai. Ka Jerman, ka Cino, ka Korea mah pandeka. Anan sipai urang awak. Kan bantuak ini. Ah, iyo, iyo. Ado sampai. Pandeka. Duduaklah pandeka lu. Ayo, abau lah duduak lu, kaki lah tingkak. Tagak-tagak lo. Boleh tolong kok, tolong kok. Ya, apa-apa lah sitik gitu. Tajatuah, tajurubuang gitu. Duduak lu. Ah. Banyak pandeka. Lamo. Susu. Lotek, lotek. Tek, lotek lah, tek. Yolah, yolah. Sai deh. Ah, yo. Pesan apa minum pandeka? Pesan minum. Dan sagan-sagan kamu. Ah, yo. Ayo, tek. Orang tua tu, tek. Iyo, kawan awak ko lah payah sih. Oh, yang bantuak-bantuak etek tu lah. Memabukkan. Biasalah, bia den bagi ah. Ang rantau, abih tahu deh. piti, ko piti, ko piti, ko piti, ah.